ngasi tang kun tha tara ma thoi singani kun ga manga ing sawol sen ayuk pung tara ga ni thoi second tara teret phau ba hyang gi tha suni matung di poino gi nong ma palani asigi oiba rasi phal miyam da paudam jari ahan boina mes rasi phal yena bana sel chatpa amadina thak thong bana marma pang da ta thi bale rasu thauram pareng sindok pada di thoina hai singani ming chatkani leisa pakhang yoina ikai khumnabi gani thoni polam leihigo bris rasik phal ningba thungani anuba thauram da khusau thaba yarani yamna nangnaba natana thajaba thamganu anam tanganu miwa lawrabadi mangani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angangba mithun rasik phal lengdaba lantan sinba matang yan masagani miyamna su nangi tungda lei singnaba thadu naito mangjin thana thau pangba kairoi leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei sini angangba karkara sig phal puning pha thau phana sumlaba su mangjin thana naitom thau panganu sin yang labadi chopkani pangsin nabana phai apha apun badi pharani leisa pakhang yoina matam loba phagani thoni polam lei asangba kismis singara sigi phal miyamna pamnaba thabak thawong natana kanadaba pambai tangani khanglabasu hairabasu khangsinnaganu huran bana matungda inaduna lei thajau leisa pakhang yoina mari di phari thoni polam lei higo kanya rasi phal ningjaba thabak kana su ngaidana pangba yargani nasang narandi hanadai hena sakot hanba ngamgani sading su hanthagani pau su nungai gani leisa pakhang yoina wakhal nungai jagani thoni polam leina pu kismis tulara sigphal nungti numi khudingi oijaba phangdaba yaya duna mangdanaba honabana tungi sendongni kauganu asawba amadi napanna tathigani leisa pakhang yoina ingtana leithu thoni polam leina pu kismis brisik rasig phal harawa mising hengat pa sendong kanaba soidana phangani ngaingamdaba amadi sau langbana kanaroi loksing sino leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam leihigo dhanu rasigi phal arapaga wa tanaba afaba mahi phangani yengnaba bu laksinduna oijaba phangbi yai nathak thongbana di sathina tathi nolukpa phai leisa pakhang yoina laibak leite thoni polam leisini angangba makara rasigi phal imung manung wa tanabana hen ojo oithak phangadaba numini mang thana sangsilu kanana sulaksaba matik nate thona phudu